Yn gwybod lle mae'r... O, mae'n bwrw glaw, yndi? Helo heddiw, so mae Arsenal yn erbyn Burnley, so Arsenal yn drio guro nhw yn mor hawdd. A mae'n bwrw glaw. Dwi'n meddwl ti'n nhw hoffi gwisgo shorts am diwrnod yma. Mae'n o lyb ar ôl ni gyrraedd adra. Sbiwch hwnna'n y mes ar llawr. Bla, bla, bla. O, dyma ni'n nod. O, mynd i sgorio dda. Dwi'n meddwl. O, anlwcus. I'r gol i geidward. Sgimio bob dim. So, fedra Arsenal tagur o'r gêm. So, ti eisiau taglo fo. O, oh, wedi fynd allan box. Hw? Right. No. Oh, maen nhw wedi... Sorry, maen nhw wedi sgorio. So, mae'n mynd i fod y sentry i Arsenal. O, oh, a'r gol i gyd wedi safio. So, corner i Arsenal. Dwi'n meddwl na i golli'r gêm. Dwi'n Arsenal. Free kick di hwn. Mae'n edrych. Da ni di sgorio. Da iawn wir. So, fedrwn ni... Fedrwn ni wneud o heddiw. A da ni newydd sgorio, da chi eisiau gweld y gôl an lwp ar yr yr un yr un ar y Arsenal. Da chi eisiau gweld. Sgimio, rhedeg gyflym a saethu i'r gôl. Hyn o dda, da. Eisiau sgiliau. Na, newid sgorio. Na. Gre arfer gallen O. Penalty dio. Dal yn penalty. Ti eisiau ei sgor. Fo sy'n gael y penalty da. Na fi. Ia, ni'n gwybod. Oh, missed. Do. Nes i fethu. Sorry. Ond go kick di. Rhedeg merfan han. Oh. Da ni'n colli. Sorry. Dwi angen rhywun i connectio i fi. Sorry! Oh, yes! Pan sy'n neud na? Pasio yn y box. Sorry. Mae'n lle. Ha ha! Ansoddeiriau. Successful. O'n i am neud high shots. Record fan.